Tomarte la foto. No, está grabando. Grave. Ok, chicos, bueno. ¿Ya está grabando ahorita? Sí, ya está grabando. En mi exposición, Atienda. la verdad que más de la mitad de lo que está aquí no es mío, es de mi ñaño. ¿Sí? Y empiezo con una palabra, con una pañoleta que estábamos revisando con Gustavo. Es de un jamboree y todavía está escrito por los amigos y amigas de mi ñaño. Se conserva lo que le escribía en el arbolito. Para la cámara. Es del arbolito. Sí, ok. Fue el primer jamboree que asistió a Riobamba. Ya le El regalan. viejo uniforme también. El verde que ocupábamos con mi ñaño, están los uniformes de los dos. Esa pañoleta para La camiseta, la camisa ploma es la que utilizamos luego. Este es del mismo jamboree que hicimos en Quito en el 2014. Ahí está la insignia y por aquí estaba el carnet también. 2014 o 2004. 2004, perdón, hace 10 años. Aquí está el folleto de ese jamboree, el 2004, para que lo revisen. Están las palabras del Jorge Becerra, normas para el campamento, decálogo ambiental, los subcampos, el mapa, hay unos juegos y todo para que Saludos a la cámara. sigan revisando ahí. Saluden. Está una de las camisetas que igual nos identificaba y en una de las fotos la lucía anoche el licenciado Fernández, la Scouts de Obamba. Otra que me gusta mucho es este banderín de la localidad. A la cámara. Con este banderín me llamó la atención que cuando se presentó el logo en la página, algunas personas creo que les recordó esto y pedían el sombrero encima. Entonces lo que hacía era recordarme este banderín. Igual hay pañoletas de otros jamborees. Esta es la primera que utilicé, la que hablábamos de la tropa 3 Star. Acá están los manuales, también la mayoría son de mi ñaño, de cantos, de los pioneros que había antes, que es el equivalente a los rovers. El manual de guía de patrulla, un sombrero que no es scout, fue modificado. Y esa mochila fue adquirida también en el jamboree de Quito del 2004. Entonces, como les decía, esta es la primera pañoleta que yo utilicé y yo escuché que ayer algunos sabíamos esta canción y les invito ahora a cerrar esta exposición con la canción. Esta es la tropa 3 Star que les viene hoy a visitar a toda la hermandad de Scout que reunidos ahora están. Siempre listos queremos estar porque somos buenos Boy Scouts. Unidos todos de corazón cantaremos esta canción. Riobamba entera nos quiere, la patria a gritos nos llama. Luchemos los salesianos por nuestra gran hermandad. Esta canción fue ganadora del jamboree salesiano que se hizo en Shangri-La, el primer jamboree salesiano. La letra y música es de Hugo Campos, que fue de mis primeros dirigentes. Eso es todo lo que les puedo decir. Creo que para acabar también creo que debemos pegarnos los gritos del grupo, ¿no? Si nos acordamos todavía. ¿Qué pasa? Todavía hay... ¿Qué pasa? No marginen. Todavía hay cinta. Preséntese, joven. Bueno, Soy el Luguito. Lo primero que quería exponer justamente de ese campamento salesiano es este recuerdo. Habla algo. Tiene un recuerdo porque todas las al grupo Fleck para que tengan ahí de recuerdo con todos los cosas. Pero lo que sí me conservé son las pañoletas que me representaron. Mi pañoleta de investidura en el año 94, que es la misma pañoleta de Un ratito. y la pañoleta del grupo Don Bosco Oh, que me la entregaron. De esa época era yo. Que
candidato del San Felipe, no se llamaba San Felipe, sino se creó como Juventudes Unidas. Y esta es la pañoleta de la creación. ¿Sí? ¿Quién fui el creador? Bravo. Entonces, todas esas pañoletas Bravo. las llevo conmigo. Y acá tenemos algunos recuerdos de los eventos que he llevado. Oh. Hemos participado en los jamborees. Mi primer jamboree fue en Bolivia, en Cochabamba. Y ahí sí, en adelante. Si hay aquí, Para la cámara, joven. no le he sacado, pero hay muchos partes porque se vuelan de todas las cosas que hemos asistido, tanto mi hermano como yo. Está una funda inmensa, eso sí no regala a nadie. Pase la fundita ya para Ya en el próximo, cuando sea todo cerrado, ahí le ponemos. Bravo.